من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وأكرم وجد وعظم رضي الله تعالى عن آل بيته المطهرين وأصحاب المطهرين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس البادي العروه سيدنا وحبيبنا شفينا رسول الله محمد بن عبد الله وعليه وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى سيدنا المحجر إلى الله أحمد بن عيسى وأصوله وبرهم من الله يولد رجلا بالجنة ويكثر مسوباتهم ويدعي بحسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البديل العروه سيدنا النظام العظم البكي مقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وبرهم وجميع ساداتنا علي بعلوي وأصولهم وبرهم أن الله يولد رجلا بالجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. إلى أرواح سادتنا صوفيها الأنقام والحضرات اللهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يولد رجلا بالجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البادي العروه سيدنا صاحب الرتيب قطب الإرسال والغاث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وبرهم أن الله يولد رجلا بالجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو عليهم من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. البادي الأرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا بالدين وجميع الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين هم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج قرب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويعلب ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويشرب عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمهان والمؤذين والمتعادين من قريب أو بعيد ويري أسرارهم ويقدر أمتارهم ويؤتي كل سائل منا منكم مسؤول على من يرضي الله ورسوله يفتح علينا فتوح العريب ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا بخير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو أهله جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أفضل ما جزاء النبي عن أمته يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أزواج ذريته وأعوان كل وصحبه أهل بيته ثم خصوصا إلى صاحب المولد الحبيب بن محمد بن سالم بن حافظ الفاتحة. يا رب صل على محمد حبيبك شافع المشفع يا ربي صل على محمد حبيبك شافع المشفع يا رب صل على محمد أعلى الورى رتبة وعرفا يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفا يا رب صل على محمد أسمى البرايا جاها وعوسا يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسا يا رب صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا يا رب صل على محمد وأصله القلب وعفو أنفا يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف أنفا يا رب صل على محمد واكب المعادي وصرفه وردا يا ربي صل على محمد واعف المعادي واشرفه وردا يا رب صل على محمد نحل بحسنك الممنى يا ربي صل على محمد نحل في اسمك الممنى يا
رب صل على محمد رب ارض عنا رضاك الأربع يا ربي صل على محمد رب ارض عنا رضاك الأرباب يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا رب صل على محمد رب بنا خير خلقك اجمع يا ربي صل على محمد رب بنا خير خلقك اجمع يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم
السلام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذلوني فهذا الحرام ولا تعذلوني فهذا الحرام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بأبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى الله عليه صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشبع خصنا وحبانا. صلى الله عليه معاليك الأطهار معدن سرك الأسماء بهم سبل النجاة حمانا. صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماة ذي منك أصبه لولائه عنوانا. صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما حدا حال المودة هيا جل الشجانا. صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا. صلى الله عليه أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا. صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعثوا وأذهب رانا. صلى الله عليه فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتهن تسأل ربها الرضوانا. صلى الله عليه حال المحبين كذا فاسمع إلى شيار المشفع وارهب الآذان. صلى الله عليه وانفد إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلع وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه وعلى آل سيدنا محمد. يا حبيبنا نبي سيل الله سائل الله سائل الله. يا إمام الأنبياء سيل الله سائل الله سائل الله. يا حبيبنا النبي سيل الله سائل الله سائل الله. يا إمام الأنبياء سيل الله سائل الله سائل الله. أشرق البدر علينا واختفى بدر التمام بدر التمام. مثل حسن ما رأينا في العيرة خائن وسام خائن وسام. يا حبيبنا النبي سيد الله سائل الله الله سائل الله. يا إمام
فاجعل مستمعنا غايته حسن الهتام حسن الهتام واتنا ما قد سعرنا من عطاياك الجسام يا كالجسم يا حبيبنا شيء لله شيء لله شيء لله يا إمام الأنبياء شيء لله شيء لله واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام خير الأنام مبلغ المختار عنا من صلاة وسلام دين وسلام يا حبيبنا النبي سيد الله شايل الله شايل الله يا إمام الأنبياء سيد الله شايل الله شايل الله أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نورين فوق نور أنت إكسير وظلي أنت مصباح الصدور مصباح الصدور يا حبيبنا النبي سيد الله سيد الله سيد الله يا إمام الأنبياء سيد الله سيد الله سيد الله رعوت حكايا سعد يا كريم الوالدين يا كريم الوالدين حدك صافي المبرد وردونا يوم النصور يوم النصر يا حبيبنا النبي لله شايل الله شايل الله يا إمام الأنبياء شايل الله شايل الله شايل الله رأينا العيسى حنت بسرعة إلا إليك إلا إليك والغمام قد أضلت والملك صلوا عليك صلوا عليك يا حبيبنا النبي سيد الله شايل الله شايل الله يا إمام الأنبياء شايل الله شايل الله شايل الله وأتاك العود يبكي وتزلل بين يديك بين يديك واستجارت يا حبيبي إنك قد
النبور ضبي النبور يا حبيبنا النبي صل الله شاهد الله إمام الأنبياء عندما سدوا المحامل وتنادوا لراجل جئتهم والدم ساعل قلت كيف لي يا دليل يا حبيبنا النبي صل الله شاهد الله شاهد الله يا إمام الأنبياء صل الله شاهد الله شاهد الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا ونور طه عبده منا به في ذكره عازم به منانا هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا واستشيرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان بين تراب وبين ماء فاستفيق من غفلة أنت وكن يقظانا وانظر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاه لإلهي صانا طهره الله هماه اختراه وما بارك مثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله الله لما ناداني هو فشرت أبدا مملوكا له
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
هذا وقد نصر الإله نعوته بالكتب بين لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى عاد بذلك رتبة ومكانا وهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد طلع طوانا حتى أنادى ارفع وسل تعط وكل يسمع لقولك نجم بحرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا فأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا ولا سوف يعطيك فترضى جل من معطي تقاصرا أتاه نهانا بالله كبر الذكر واسب محمد كيما تجيح عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل يا واسف الأقصى أتيت بوصفه وكأنك رزه والبناء وبه توسل آدم من ذنبه وتسفع بجنابه حواء فحمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة الزعل والديازر يا الله بها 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 يا الله بحسن الخاتمة يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها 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 يا الله بحسن الخاتمة يا الله بحسن الخاتمة يا هنا العقول السالمة وحنان القلوب العالمة يا هنا العقول السالمة وهنا القلوب العالمة قموا بهمة عظيمة قموا بهمة عظيمة وبصدق
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما دنا وقت بروج لأحمد أن إذن من ماشاه قد كان حملت به الأم أمينة بنت وحب من لها على الإله مكانا من والد المختار عبد الله ابن عبد المطلب رأى البرهانا قد كان يغمر نور طه وجهه وصار إلى الابن المسعود عيانا وهو ابن هاشم الكريم شامع بن عبد مناب بن قصي كان والده يدعى حكيما شأنه كد تلعت بذلك شانا صلى الله عليه وهبط أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا ومناقب واعلم بربه إلى اسماعيل كان للعبيب معوانا وحينما حملت به عامنة لم تشو شيئا يخوض النسوانا وبها أحاط لطف من رب السماء أغصى الأذى والهم والأحزان وعرعت كما قد جمع عملت به أن المهيمن شرف الأكوان بالدهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض بعطر عد رضوانا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بكل لذة عبد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتزلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا وقبيل بدر أبرد الشمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا النور نواحي برسول الله عم كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نكست أصنام شركي واهدنا الشرك تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله
وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله هداية طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله هداية أنت في الحشر ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون كرامة قد دهت من هول أفضل طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله هداية أنت فتسجد وتنادى شفع تشفع فعليك الله صلى ما بدا النور وشعشع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا وبك الرحمن نسأل وإله العرش يسمع يا عظيم المن يا رب شملنا بالمصطفى جمال صلى الله على
ودفع الآفات وارفع صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله أسقينا يا رب أغثنا يا الله في حيانها الطال يا مح يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واختم العمر بحسنى يا الله وحسن العقبى ومرجى يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى أنه الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الترى وآله والصحابة من سنشا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولقد أشرت النعم أن أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمدح صفوة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ رب إن خطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا
وحبال من ود ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات واصلحا عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين هم الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم ارزقنا العلم اللدني والمشرب صافي الهني وهذا غني سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبر الآبرين داخل داخلين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف مصنف سند وبالسند المتصل إليه إلى أن قال رضي الله تعالى ونفعنا به بعلوم في الدارين ورفعه إلى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فيما يتعلق بالتوبة إلى أن قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه رواه مسلم. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغير رواه الترمذي وقال حديث حسن إلى آخر والله أعلم. Alhamdulillah, puji syukur kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya. Atas nikmat kembali Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita bersimpuh di hadapannya di salah satu taman daripada taman surganya. Tempat kita mencari kunci kebaikan, kunci kebahagiaan, kunci keselamatan, kunci kemuliaan dunia akhirat yang diwariskan oleh para nabi rasul buat umat. Mudah-mudahan sebab berkahnya Allah berkenan menyempurnakan segala nikmatnya kepada kita dan golongan kita sebagai hamba-hamba yang pandai mensyukuri segala nikmatnya. Allahumma amin. Dan senantiasa salawat salam Allah limpahkan kehadiran junjungan agung kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabatnya, para pengikut dan para pencinta, dengan harapan mudah-mudahan semua kita digolongkan oleh Allah sebagai pengikut dan pencinta Nabi kita Muhammad. Allah jadikan kita hamba yang dicintai oleh Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kalau Allah berkenan masukkan kita ke dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Dalam pembacaan Maulid Nabi besar Muhammad yang selalu kita awali majelis kita,
hikmah yang agung, yang mulia, yang besar darinya, agar kita selalu membaharui ma'rifat kita, pengenalan kita terhadap Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan mengenal beliau maka kita akan mencintai beliau. Karena orang yang kenal dengan Nabi besar Muhammad pasti akan mencintai beliau. Siapapun yang kenal dengan Nabi besar Muhammad maka pasti ia akan mencintai beliau. Dan dengan mencintai beliau iman kita akan menjadi sempurna. Dengan mencintai beliau iman kita akan menjadi sempurna. Dan tidak akan pernah iman seseorang hamba apapun ia lakukan dari ibadat kepada Tuhannya Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan menjadi sempurna sebelum ia mencintai Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi segalanya selain Tuhannya Allah subhanahu wa ta'ala. Karena hak beliau setelah hak Tuhannya Allah. Allah nomor satu, setelah Allah beliau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu kita tidak bosan baca maulid. Dan tidak akan pernah bosan sampai kapanpun kita duduk untuk mendengarkan dan membaca maulid. Buktinya bertahun-tahun kita, puluhan tahun kita duduk di majlis baca maulid. Barangkali itu juga maulid yang kita baca puluhan tahun, tapi alhamdulillah sampai sekarang tidak pernah bosan kita mendengarnya, duduk untuk mendengarnya dan membacanya. Alhamdulillah, itu merupakan bagian daripada iman yang baik yang kita miliki. Karena kalau orang tidak mencintai Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti imannya bermasalah. Dan tanda mencintai Nabi besar Muhammad senang untuk duduk mendengarkan syama'il Nabi besar Muhammad atau yang sering kita kenal dengan maulid. Alhamdulillah, tanda baik bagi kita semua, dan ini merupakan kabar gembira buat kita dan peringatan bagi saudara-saudara kita yang enggan untuk hadir di majelis seperti ini. Sadar tidak sadar. Tapi kita harus berusaha ketika baca maulid kita dengarkan, kita simak walaupun kita tidak paham. Walaupun kita tidak paham, kita harus dengar, kita harus simak. Telinga kita, hati kita, jiwa kita sibukkan untuk mendengar maulid yang dibaca. Dengannya kita akan dapatkan kebaikan keberkahannya. Minggu kemarin kita sudah baca satu hadis dari Abi Musa Abdullah bin Qais al-Asy'ari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala membentangkan tangannya di malam hari. Artinya sudah kita bahas kemarin ini hadis mutasyabih. Artinya Allah bukakan selebar-lebarnya pintu ampunannya di malam hari, sepanjang malam. Bukan sebagian malam, sepanjang malam. Semenjak tenggelam matahari sampai terbit matahari. Agar bertaubat orang yang berbuat salah keliru di siang hari, sepanjang siang. Dan Allah bentangkan tangannya, pintu ampunannya di siang hari, sepanjang siang, dari terbit matahari sampai tenggelam matahari, agar bertaubat orang yang melakukan kesalahan sepanjang malam. Bukan hanya sebagian malam, sepanjang malam. Andaikan seorang salah dari maghrib, salah sepanjang malam sampai terbit matahari, Allah pun bukakan baginya pintu ampunan yang ia lakukan kesalahan di sepanjang malam, hatta dia untuk tangannya di siang hari untuk bertobat orang yang melakukan kesalahan di sepanjang malam sampai terbit matahari dari tempat tenggelamnya. Kalau sudah matahari terbit dari tempat tenggelamnya, maka saat itu pintu taubat baru ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelahnya tidak ada pintu taubat. Kita lanjutkan, wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari sahabat Abi Hurairah,
banyak kalangan sahabat yang lebih terkenal julukannya, kunyahnya dari namanya, termasuk Abi Hurairah. Jarang di antara orang tahu siapa itu Abi Hurairah. Tapi kalau Abi Hurairah, alhamdulillah setelah telinga kita sering mendengar Abi Hurairah. Gelar julukannya diberikan oleh Nabi kita Muhammad untuk beliau. Radhiyallahu anhu, semoga Allah curahkan ridha atasnya. Ini akhlak, etika, adab kita terhadap mereka-mereka yang berjasa. Sadar tidak sadar, kita akui atau tidak kita akui, para sahabat Nabi besar Muhammad secara umum mereka orang-orang yang berjasa terhadap kita. Kenapa? Karena mereka adalah orang-orang yang berjasa terhadap Nabi besar Muhammad. Mereka sudah korbankan hartanya, keringatnya, tenaganya, bahkan nyawanya untuk Nabi besar Muhammad. Sebab mereka Allah subhanahu wa ta'ala jaga agama Nabi besar Muhammad sampai sekarang, sampai waktu yang ditetapkan oleh Tuhan kita Allah subhanahu wa ta'ala. Karena pentingnya, berharganya, dan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghargai perjuangan mereka secara umum, tidak hanya Sayyidina Abu Bakar, tidak hanya Sayyidina Umar dan sebagainya. Secara umum Allah Rasulullah mengatakan ashabikan nujum bi ayyihim muqtadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabatku bagaikan bintang, kata Nabi Muhammad, bintang, bagaikan bintang. Terhadap atau dengan sebab atau dengan siapa saja di antara mereka yang kalian ikuti, kalian akan mendapatkan hidayat, petunjuk dari Tuhan kalian. Karena Allah mendidik kita untuk mendoakan umat sebelum kita, terutama mereka yang berjasa, terutama yang Allah sebut langsung Muhajirin dan Ansar, maka kita pun mendoakan mereka. Maka kita dapatkan karya-karya ulama, terutama karya hadis, pasti mereka setiap sekali mereka menyebutkan nama sahabat tidak bosan-bosan, selalu mereka iringi radhiyallahu anhu, semoga Allah mencurahkan ridha atasnya. Ini doa dari kita untuk mereka para sahabat, agar kita pun mendapat doa balasan dari malaikat yang mengatakan walaka mislu dzalik, bagimu wahai hamba Allah, Allah akan berikan serupa itu bagimu, keridhaan Allah untukmu. Doa malaikat. Dan agar kita tahu kedudukan para sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena sahabat dengan keluarga Nabi Muhammad tidak akan pernah dipisahkan. Kalau orang berani memisahkan antara sahabat dan keluarga Nabi Muhammad, berarti orang itu tidak kenal keluarga Nabi Muhammad, dan orang itu tidak kenal sahabat Nabi besar Muhammad. Karena keluarga dan sahabat Nabi Muhammad jalan mereka bareng. Yang banyak meriwayatkan tentang keadaan, ucapan, perbuatan yang berkenaan dengan Nabi besar Muhammad adalah sahabat Nabi besar Muhammad. Tidak ada keluarga Nabi Muhammad yang meriwayatkan banyak hadis dari Nabi Muhammad. Bahkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, bahkan putri beliau Sayyidah Fatimah tidak termasuk al-muktsirina sab'ah. Para sahabat, tujuh sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis, tidak ada satu di antara mereka dari keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali hanya Sayyidah Aisyah dan Abdullah bin Abbas. Tapi Sayyidina Ali bin Abi Thalib, menantu beliau, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidah Fatimah, anak beliau, cucu beliau, tidak ada. Tidak termasuk. Ternyata mereka para sahabat, karena mereka sahabatlah yang meriwayatkan tidak dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan lain sebagainya dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena mereka saling mengambil satu sama lain. Dan untuk namanya sahabat itu diterima oleh para ulama. Kalau sahabat mengambil dari sahabat, tidak menyebutkan nama sahabatnya, langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu diterima. Tidak masalah bagi ulama. Kenapa? Karena sahabat semuanya udul, orang-orang yang terpercaya, yang amanat atas apa yang mereka sampaikan dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai sekarang berjalan sampai bersama. Kalau kita di Hadramaut kemarin ada tamu kita Syekh Muhammad
Al-Khatib, beliau termasuk salah satu keturunan Sayyidina Mu'ad bin Jabal, sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan alhamdulillah mereka sampai sekarang berjalan dengan para habaib yang ada di kota Tarim dan sekitarnya bersama. Ia berkata, Gala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi besar Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita juga diingatkan Rasulullah berkata, bersabda Rasulullah, bukan Gala Muhammad. Tidak ada hadis yang kita dengarkan yang diriwayatkan oleh mereka para sahabat, diterima oleh tabi'in dan seterusnya. Dalam kitab hadis apapun hadisnya, dia mengatakan Gala Muhammad. Tidak ada, tapi selalu mengatakan Gala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqul atau sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau haddatsani Rasulullah sallallahu alaihi. Selalu mereka sebutkan Nabi besar Muhammad dengan nama utusan Allah. Itu juga adab terhadap Nabi besar Muhammad, agar kita tidak menyebutnya, memanggilnya dengan panggilan kita terhadap sesama kita. Muhammad Rasulullah, utusan Allah, menunjukkan, mengisyaratkan keagungan kemuliaan Nabi kita Muhammad. Karena keagungan utusan itu tergantung yang mengutusnya. Rasulullah utusan Allah, yang mengutusnya Allah yang Maha Agung, berarti utusannya agung. Sallallahu alaihi, mudahan salawat Allah subhanahu wa ta'ala limpahkan atasnya dan salam. Dan ini juga termasuk salah satu keistimewaan muhaddisin. Selalu mereka setiap kali meriwayatkan hadis selalu berselawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat mereka terhadap Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salawat ini salawat yang dikekalkan, diabadikan di kitab tertulis. Ada riwayat barang siapa yang menulis salawat, bersalawat dengan tulisan terhadap Nabi besar Muhammad, malaikat akan senantiasa beristighfar untuk orang tersebut selagi tulisan itu masih ada. Dan juga mendidik kita untuk memperbanyak salawat salam terhadap Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas perintah Allah. Dan satu-satunya amalan yang dilakukan oleh Allah. Rasulullah menyatakan, bersabda, man taba qabla an tatlu'a syamsu min maghribiha, barang siapa yang bertaubat, siapapun, apapun dosanya, selagi ia hidup dan selagi ia mau bertobat, mantap, artinya harus ada usaha dari kita. Fi'il, harus ada upaya dari kita. Harus ada upaya dari kita, perbuatan dari kita. Tidak bisa hanya sekedar keinginan, tidak bisa. Harus ada bahasa kita action. Harus ada actionnya, harus ada upaya, harus ada usaha. Perbuatan dari kita yang kita lakukan. Kalau bertobat mungkin dengan perbuatan kita, dengan salat atau dengan ucapan yang diiringi oleh niat yang tulus dan harapan yang besar agar Allah subhanahu wa ta'ala bukakan pintu atau menerima taubat dari kita. Mantap, barang siapa yang bertaubat dari dosa. Dan sudah kita pelajari dari awal, ulama muhaqqiqin mereka sepakat bahwasanya taubat itu wajib bagi dosa besar dan dosa kecil. Dosa kecil aja wajib, apalagi dosa besar harus taubat. Walaupun dosa kecil itu, kalau kita sholat berdosa, kita sholat habis dosa kecil. As-shalah ila shalah mukaffiratun lima bainahuma. Begitu juga yang lainnya habis. Tapi kita pun jangan sampai lupa untuk bertobat. Barangkali belum sampai kita ke sholat yang berikutnya sudah dipanggil oleh Tuhan kita Allah, masih tersisa dosa. Makanya kita harus bertaubat. Dan ini merupakan
pekerjaan para sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para pengikut beliau. Mantap, barang siapa yang bertaubat dari dosa apapun dosanya, qabla an tatula syams, sebelum terbitnya matahari itu, mim maghribiha, dari tempat tenggelamnya. Terbit timur, tenggelam barat. Ini nanti pada suatu ketika matahari akan terbit dari barat sampai naik sampai ke atas. Sampai ke atas. Tengah-tengah langit. Kemudian kembali lagi dia, kembali. Besoknya normal. Besoknya dan seterusnya normal. Saat itu aja, sekali itu aja, nanti matahari akan terbit dari tempat tenggelamnya. Naik sampai ke tengah-tengah langit, kemudian dia kembali lagi ke porosnya, dan besok normal lagi. Kalau sudah terjadi waktu itu, saat itu, maka tidak akan ada kata namanya taubat, atau tidak akan pernah Allah menerima taubat seseorang hamba setelah itu. Tapi sebelumnya taballah alaih, sebelum matahari terbit dari namanya tempat tenggelamnya dari barat, maka setiap kali orang yang bertaubat kepada Allah, Allah akan berikan taubat kepadanya atau terima taubat atasnya. Tapi harus dengan syaratnya, tetap syarat taubat, menyesal, meninggalkan perbuatan dosa, dan bertekad untuk tidak mengulangi kembali. Kalau ada hutang sholat, ada hutang puasa, ada hutang zakat, ada hutang yang lainnya antara dia dengan Tuhannya Allah, bayar hutang, cicil hutangnya, dibayar hutangnya. Kalau dia ada hutang atau masalah dengan sesamanya, maka dia juga kembalikan harta yang dia ambil atau lunasi hutangnya, selesaikan masalahnya. Berarti itu, kalau orang melakukan itu berarti taubatnya memenuhi syarat. Setiap orang yang taubatnya memenuhi syarat pasti diterima oleh Allah. Taballah alaih. Kalimat Rasulullah taballah alaih fi'il madhi. Fi'il madhi itu untuk mengatakan pasti, sungguh, betul-betul, bukan kemungkinan, enggak. Tahqiq, betul-betul secara hakikat Allah akan terima taubat atasnya. Tapi tadi ya, mantap siapa yang bertaubat, berarti harus ada namanya usaha, upaya dari kita untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita disarankan untuk setiap kali kita berbuat salah, bertobat setelahnya. Maka itu Rasulullah mengatakan dalam sabdanya, ittaqillah haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Nah, kalau kita berbuat salah, maka ikutilah perbuatan baik, karena perbuatan baik itu akan menghapusi perbuatan salah yang kita lakukan sebelumnya. Dan termasuk perbuatan baik setelah kita berbuat salah, keliru, adalah nadam, menyesal. Karena Rasulullah pernah mengatakan, an-nadam penyesalan itu adalah taubat. Ini berita dari Nabi Muhammad. Selagi matahari belum terbit dari tempat tenggelamnya atau barat, maka siapapun yang bertobat kepada Allah, pasti Rasulullah memastikan, kalau memenuhi syaratnya, Rasulullah memastikan dia akan diterima oleh Allah taubatnya. Hadis riwayat Imam Muslim, hadisnya sahih. Wan Abi Abdurrahman, dari sahabat Abi Abdurrahman, kunyah Abdullah bin Umar bin Khattab, namanya Sayyidina Abdullah bin Umar bin Khattab, anaknya Sayyidina Umar bin Khattab, Khalifat Rasulullah yang pertama kali dijuluki Amirul Mukminin dari sahabat Rasulullah radhiyallahu anhuma. Karena Sayyidina Abdullah Muslim, Sayyidina Umar Muslim, maka kalimatnya radhiyallahu anhuma. Semoga Allah curahkan ridha atas keduanya. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau di syarahnya, kemungkinan ini beliau riwayatkan dari Nabi besar Muhammad, lisan beliau, atau beliau meriwayatkan dari beliau, tapi hadis ini hadis marfu yang beliau memang dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi ya, radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi,
Selalu kita dapatkan setiap kitab hadis sallallahu alaihi wasallam, sallallahu anin nabi. Tidak ada an Muhammad, anin nabi. Tadi gala Rasulullah sallallahu ini anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena orang pasti tahu nabi itu Nabi Muhammad. Karena masyhurnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Subhanahu wa taala dalam kitabnya Al-Qur'an sering menyebut nama Nabi Muhammad bukan dengan Muhammad, bukan dengan Ahmad, tapi dengan kedudukan yang Allah berikan kepada Nabi besar Muhammad. Ya ayuhan nabi, inna arsalnaka kafatan linnas. Ya ayuhan nabi, inna arsalnaka syahidan. Ya ayuhan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya. Anin nabi. Sebagian ulama katakan yusholluna 'alan nabi, anin nabi. Dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi adab etika. Karena untuk Nabi Muhammad, hal yang berkenaan dengan Nabi besar Muhammad, takutnya tidak ada ampun dari Allah. Jadi salah terhadap Allah, salah terhadap manusia, melanggar perintah Allah, melakukan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, urusan manusia masih ada pintu taubatnya, tapi untuk Nabi Muhammad takutnya tidak ada pintu. Atau repot dapat pintu taubatnya. Gala beliau bersabda, innallaha azza wa jal, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala zat yang maha agung, yang tiada serupa dengannya dengan sifatnya zatnya, yang maha esa, wajal yang maha agung, maha mulia. Yakbalu taubatal abad ma lam yughargir, akan yakbal selalu, fi'ilnya mudhari. Yakbal saat ini dan akan datang, sekarang dan akan datang, artinya Allah akan selalu menerima taubatal abad, taubat seseorang hamba siapapun ia dan apapun usahanya. Karena Rasulullah mengatakan secara umum. Rasulullah ya kadang-kadang menyebutkan dosa kadarnya, kadang-kadang Rasulullah secara umum. Artinya dosa apapun yang ia lakukan, sebesar apapun, seberat apapun dosa, tapi beliau mengatakan Allah Subhanahu wa taala azza wa jal akan menerima selalu taubat seseorang hamba. Sekali lagi, taubatal abad, taubat seseorang hamba. Artinya ada action, ada perbuatan, ada usaha dari seseorang hamba. Tetap yang kita pahami, kalau taubat itu memenuhi syarat, Allah akan selalu menerima taubat seseorang hamba. Jelas Allah terima pasti jika taubat itu memenuhi syarat. Malam yughargir, selagi tidak yughargir, artinya selagi belum sampai ruhnya ke tenggorokan. Gargara, tenggorokan, gargara. Kalau seorang kumur-kumur, gargara itu namanya mungkin. Nah di situ. Selagi rohnya belum sampai ke sini, ketika ditarik oleh malaikat Israel, tarik dari atas. Kalau orang mukmin pelan-pelan nariknya, pelan-pelan banget, takut menyakitinya, sambil terhibur terlena dia melihat surga Allah dan kenikmatan yang disiapkan oleh Allah dalam surga. Karena kita seorang mukmin ketika ingin dicabut nyawanya oleh malaikat, Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepadanya surga, di hadapannya dia di surga, sehingga dia tidak merasakan sakit yang luar biasa tatkala malaikat Israel menyabut nyawanya. Pelan-pelan nariknya, ya Allah. Seperti kita bahagia kita sampai sekarang yang main bola apa namanya, main bola sekarang bola apa namanya, main bola yang lapangan kecil itu apa, main futsal. Kalau dia main futsal, kalau bahari kan belum ada futsal, baru wah ini ada futsal. Kalau sudah bahantem kakinya, nyaman-nyaman aja bang, bisa jalan tuh, mainnya jalan terus.
tidak dirasakan sakitnya. Kapan sakitnya? Nanti kalau sudah habis main, apalagi malam baru kelihatan bengkaknya, baru kelihatan sakitnya. Tatkala main tadi tidak terasa sakitnya. Jika orang mukmin ketika dia dicabut nyawanya oleh malaikat, yang Rasul mengatakan itu sakitnya itu seperti seorang dikuliti, atau seperti seorang yang ditusuk oleh pedang 300 kali, 300 tusukan. Sakit yang luar biasa. Karena itu ketika Rasulullah merasakan sakit ketika beliau sakaratul maut, maka beliau minta kepada Allah, ya Allah, limpahkanlah sakit saat sakaratul maut kepadaku dan ringankanlah bagi umatku. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Jadi sakit sakaratul maut kita itu sudah ditanggung separuh oleh Nabi Muhammad, tinggal kita separuhnya lagi, Pak. Yang separuhnya lagi pun sakit luar biasa. Tapi orang mukmin dilihatkan oleh Allah surga, kenikmatannya yang ada di dalam surga, dilihat. Sehingga tidak merasa sakit, dan malaikat nyebutnya pelan-pelan. Amin. Ya, selagi dicabut tadi, selagi rohnya belum sampai tenggorokan, kalau dia masih mau bertobat, masih diterima tobatnya oleh Allah. Masya Allah, sayangnya Allah. Dan alhamdulillah kita umat Nabi Muhammad tobat cukup dengan menyesal, meninggalkan maksiat, bertekad untuk tidak mengulanginya. Umat sebelum kita tidak seperti itu. Umat Nabi Musa tatkala mereka melakukan kesalahan, Allah Subhanahu wa taala suruh mereka saling berhadapan dan menghunuskan pedang. Kalau memang taubatnya sungguh-sungguh, ayo, kata Allah, saling tusuk. Digelapkan oleh Allah sehingga mereka saling tusuk, meninggallah 70.000 kalau tidak salah orang Yahudi Bani Israel saat itu baru diterima oleh Allah taubat yang sisanya dan semuanya. Tidak segampang kita. Kalau kita cukup menyesal saja, meninggalkan dan bertekad untuk tidak mengulanginya, kalau sungguh-sungguh, betul-betul, tidak main-main, Allah Alhamdulillah jadikan kita umat Nabi besar Muhammad. Dan batasnya, walaupun roh kita sudah mulai dicabut oleh malaikat, masih Allah terima. Walaupun sudah mulai dicabut roh kita oleh malaikat, Allah masih terima taubat kita, kecuali kalau sudah sampai hampir gargarah, hampir keluar rohnya, baru tidak lagi ada kata taubat. Fir'aun ketika tenggelam, dia beriman, aku beriman dengan Tuhan yang disembah oleh Bani Israel, dan aku termasuk dari kelompok orang-orang Muslim mukmin. Tapi dia mengucapkan itu ketika rohnya sudah di tenggorokan, ketika sudah Allah tidak terima lagi namanya, dan Allah tidak bukakan lagi untuknya pintu taubat darinya. Jadi ketika matahari terbit dari barat, ketika matahari mulai satu ketika terbit dari barat, walaupun setelah itu dia kembali normal terbitnya, itu tanda waktu yang Allah Subhanahu wa taala habiskan atau tutupkan pintu taubat darinya. Setelah itu tidak ada kata taubat dari Allah bagi penghuninya. Yang kedua, dari mulai sekarang dan sebelum kita, selagi roh itu belum sampai ke tenggorokan kita, gargarah kita hulqum, itu masih diterima pintu taubat oleh Allah. Kalau setelahnya sudah tidak ada lagi pintu taubat dari Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Imam Tirmidzi, wa qala hadisun hasan, beliau mengatakan ini hadisnya hasan. Baik jalurnya, baik periwayatnya, baik semua yang mengemban amanat dalam menyampaikannya. Tuan Zir bin Hubais, wallahu a'lam. Kalau yang tanyakan, fadhal, silahkan. Alhamdulillah kita umat Nabi Muhammad. Kalau kita sujud syukur karena Allah jadikan kita umat Nabi Muhammad dengan seumur Nabi Adam sampai hari kiamat, sujud di atas bara api belum cukup mensyukuri nikmat yang Allah berikan.
kepada kita berupa Allah jadikan kita sebagai umat Nabi besar Muhammad. Luar biasa. Umat sebelum kita tidak ada kalimat-kalimat taubat yang mereka dapatkan kalau mereka sudah meninggal. Tapi kita umat Nabi besar Muhammad, ada sebagian kita meninggal dengan bawa dosa, keluar dari alam barzah sudah habis dosanya. Meninggal dosanya banyak, bawa dosa di alam barzah, keluar dari alam barzah habis dosanya. Masya Allah. Kalau kita baca hadis yang berkenaan dengan hari kiamat, kita akan dapatkan luar biasa kita sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai malaikat bahasa kita ini geleng-geleng kepala lah, walaupun mereka tidak geleng-geleng kepala. Bahasa kita geleng-geleng kepala. Luar biasa ampunan yang Allah berikan, limpahkan kepada kita umat Nabi besar Muhammad. Bahkan di antara mereka yang sudah digiring oleh malaikat atas perintah Allah untuk dimasukkan ke dalam neraka, masih Allah tetap gifuhum fazinuhum, stop zinuhum, hiasi mereka. Arab ini sudah mau diberitakan masukkan ke dalam neraka, kenapa harus dihiasi? Allah SWT mengampuni dosa mereka, dan semua itu berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita dapatkan semua berkat Nabi Muhammad, baik kita sadar tidak sadar, akui kita tidak akui, suka atau tidak suka, semua berkat sebab Nabi Muhammad. Kalau orang itu baca Al-Quran, dia pahami, dia renungkan, dia resapi, dia akan mengatakan iya bujur. Berkat semua Nabi besar, semua berkat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada dari saudara kita yang masih belum suka untuk duduk melakukan amalia seperti ini, berarti dia belum kenal dengan Nabi besar Muhammad. Tanda dia tidak kenal dengan Tuhan Nabi besar Muhammad dan tidak tahu isi Al-Quran dan kandungan yang ada di dalamnya dari kemuliaan yang Allah anugerahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah mengingatkan kita, terutama di akhir zaman ini, ada orang yang baca Al-Quran tapi Al-Quran la yujawiz taraqiyahum. Al-Quran itu tidak sampai ke turqwah mereka, tenggorokan, hanya sebatas di lisannya. Bacaannya bagus, yaqra'una al-Qur'ana kama unzil. Mengatakan mereka baca Al-Quran sebagaimana yang Allah turunkan, fasih, bagus dengan suara yang merdu. Kalau kita dengarkan nyaman luar biasa, tapi la yujawiz taraqiyahum. Al-Quran itu cahayanya tidak melampaui tenggorokan mereka, leher mereka, tidak sampai ke hati dan jiwa mereka, hanya sebatas di lisan mereka. Tuh, kalau kita lihat ada orang-orang yang tidak kenal dengan Nabi besar Muhammad, padahal Al-Quran isinya mengagungkan, memuliakan, mengungkapkan apa yang Allah berikan kepada Nabi besar Muhammad, berarti mereka termasuk dari salah satu orang yang disebutkan tadi oleh Nabi besar Muhammad, hanya di lisan Al-Quran, tidak sampai ke hati. Kalau seperti itu kita harus mawas diri, koreksi, perbaiki sebelum waktu terlambat. Nasihat buat semua, buat saya juga, sebelum waktu terlambat. Kalau waktu terlambat, wallahu a'lam sudah. Yang tanyakan fadhil, silahkan, ada waktu 5 menit.
ada 2 hal. Angkaman dulu Pak. Angkaman dulu Pak. Siap. Doa hal. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه يكافي ومزيدا. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجل وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم صلينا عليك كما أنت أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين وصلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد في المال على الدين وصلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت آخر الوارثين. اللهم أعط محض فضلك وجودك ثم قرن من أنواع الخيرات. أما عمل من عمل صار في هذا المجلس مباركة واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم وثابتنا حضر الشهين وحبيبنا وشفيعنا قرتنا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم الى ارواح ابائه وخير من المرسلين والركافه اصحاب الرسول اجمعين واهل بيته وازواجه وذريته اجمعين. خصوصا سيدنا المهاجر الله حمد والحب الله بن احمد سيدنا عظيم في المقدم محمد بن علي وعلي سيدنا محمد بن علي مولى الدويل وبن مقدم الشيخ عبد الرحمن السقاف والحبيب عبد الله وبكر العدروس وبن ابو بكر بن عبد الدروس العدني. ثم يدرس من فخرج الشيخ بكر بن سالم واخلق بن سالم والاحمد محمد الحبشي وصاحب شعيب والحبيب عبد الرحمن بن محمد الجفري مولى العرشه والحبيب يوسف بن عابد الحسني. ثم الى روكل بن الانفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس شيخ خالد بن البارس من ابو هشام وغفر عباد بن الحبيب عبد الله بن علي والحداد وصوري وفرين. ثم إلى رسل الإمام القرطبي بن الحبيب علي محمد بن حسين الحبشي وصوري وفري وتلامذته. ثم إلى رسل الإمام القرطبي بن الحبيب أبو بكر محمد السقاف وصوله وفري وجميع الأولياء الكونين من أولياء هذه البلدة خصوصا إلى روح من اجتمعنا هنا من أجلهم وسببهم أجل سليمان أجل منصور ووصول مغفور من تسليم الخاصة. ثم راح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم المسلمين عما وصل لهم وثوب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى يتلالى بين يديهم واجعله حجابا له من النار سترا له من النار وشراء له من النار وفكاكا له من النار براءة له من النار وسلامة له من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم ادخل في قبورهم الراحة والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئلنا أعطى إذا سئلنا عن. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من أعمالنا. اللهم لا تدعنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حاجة الآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا قضيت يسرت إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما تفرقني بعد تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اختلفنا وأننا أسرفنا على لما أشرفنا فتب علينا تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وحبب الروآت اغفر لوالدينا رب ومولدينا والآل والإخوان وسائر الحلان محبة أوجرة صحبة والمسلمين جمعا آمين. رب اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول
بالمصطفى الرسول نحظى بكل صور صلى وسلم ربي عليه عبد الحب وآله وصحبه عدد الصحبه والحمد لله في البدء والتناهي كثيرا دائم محبة النسائم. Diumumkan ya ada kita MR Kaltim mengadakan tur haji dan umrah, travel haji dan umrah. Insyaallah kita akan mengadakan umrah pada bulan Februari 2021, 9 hari 2021 atau Februari 2021, 9 hari paketnya sama Khidmatul Majelis Kalimantan Timur. Insyaallah kita Jalsatul Isnin nanti di sana, nanti di Saudi. Kalau tidak di Mekah nanti di Madinah. Ya. Informasinya pendaftaran telepon WA Abdul Khalid. Kita akan pakai pesawat Saudi atau pesawat Garuda. Ya. Hotelnya Dorat Andalus atau Setarab di Madinah, begitu ya, maka Tawarat Andalus atau Setarab. Cuman 9 hari singkat waktunya. Perkiraan di bulan Sya'ban itu, perkiraan di bulan Sya'ban. Insyaallah kita nisfu Sya'ban. Kalau tidak salah di Sya'ban kita di sana nanti ya kan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.